Sohor nogor, hachwk hatai, cherai khonai, sikla bodol, buma bodol, bwrwichwk bura, jotono sai tongbaikha. Tipra phaikha, taklai Tipra phaikha. Are Tipra phaikha, taklai Tipra phaikha. Tipra phaikha, taklai Tipra phaikha. Are Tipra phaikha, taklai Tipra phaikha. Bubagrani twi dulma bai thansa wnglaikha joto palkhai. Bubagrani twi dulma bai thansa wnglaikha joto palkhai. Sabono kirinani, sabono lachinani. Sabono kirinani, sabono lachinani. Chini manthaino chwng nanani. Are chini manthaino chwng nanani. Kami kami, sohor nogor, hachwk hatai, cherai khonai, sikla bodol, buma bodol, bwrwichwk bura, jotono sai tongbaikha. Tipra phaikha, taklai Tipra phaikha. Are Tipra phaikha, taklai Tipra phaikha. Tipra phaikha, taklai Tipra phaikha. Are Tipra phaikha, taklai Tipra phaikha. Lukurokno loge mani belai no kha tongthokna kok, chwng second largest party of Tripura wngmani bagwi. 40 Koromsorani bisingo bo bo thaio tini thangwi Bijoy Misil khaijaknai. Bijoy Misil tini victory rally khaijaknai Karamsara, 82 Miles, SK Para, Masli. Bahai ma tongkha je nwng tini nini thaio hai khe nini jagao je Bijoy Misil lukurok kuthumwi phaimani bisingtwi. Obo thansani colour tini, tini je nugwi tongmani thansani colour. Obo hai tongthok chini 48 Karamsara o 70 years o kunu dino wngya kho. Regional party hai khe paiwi joto miliwi thansano choba ni wngkha o fight khailaimani bagwi. Hakhe sir, o ta kaisa swngmung, Tripura ni norok ni je Tipra Motha second largest party hinmano, aboni yagulo norok jodi Bubagra ni imang pura wngkha, teibo omo hai khe bwswk jora twi kwplai wngkha, teibo omo hai khe norok khlainai hinwi uansuk. Je tongthok tok, chathok tok, omo hai bwswk norok ni successful wngkha norok ni je demand. Chwng tongthokmani agini simi no tongthogwi phaio, chini Tiprasani culture, chwng tongthogwi phaio without violence. Chwng violence no support khaiyani bagwi agini simi no hai khe phaio, future o bo amtwi kheno tongthoknai.